Pawb yn bles iawn, bydd y farchnad wedi ail gychwyn, a maen nhw wedi cefnogi'n dda dros y blynyddoedd. O croeso swallt dwi wedi dod heddiw, rheswm dod, mae'n safon da o wartheg yma, jyst y teip o bethau dwi'n edrych am. Da chi wedi cael eich plesio? Do. Di prynu rhyw ddeunaw heddiw, so llenwi lori amser mynd adra wan. Prynu ta gwerthu heddiw? Prynu rhyw chydig heddiw. Di cael eich plesio? Mae'r gwartheg di plesio na iawn, mae'r prisiau na. Dwi'n siŵr bod pob sy'n gwerthu di plesio well na'r prynwr, swn i dweud. Sut brisiau sydd wedi bod heddiw? Dwi'n siŵr bod pob dwi'n adra heddiw yn fodlon iawn efo'i prisiau. Yr ucha oedd 1690 am ddistach Charlie. A mae'r heffar ucha dwi'n gwneud 1410. Cyfartalad y bystych am y diwrnod yn 1060 a mae'r heffrod yn 10 pint yn fyr o fod yn 1000 o bunna. Can ni sbio nôl ar be oedd y prisiau ucha 10 mlynedd yn ôl, a'r pris ucha am fusach oedd £682 a 570 am heffar. Bron i 1000 o bunnau o wahaniaeth yn y bystych yn ystod y 10 mlynedd diwetha. Na chi, ia, oes. Na chi'n gwenu felly? Da. Ac yna wobr arbennig i rwy'n heddiw hefyd? Mae pob oedd efo ni 10 mlynedd yn ôl yn dal efo ni gweithio. Ond mi gollon anffodus dyna, gollon ni Dafydd Cwicia. Penderfynwyd y cyfarwyddwyr a nina i roi gwobr goffa i gofio am Dafydd yn yr awerthiant yma. Ac am faint ath y bystach buddigol? Y bystach buddigol wedi mynd am 500. Hir oes felly i fars Bryncir? Oes. Di fod o disglair iawn, swn i'n dweud. Oes dad.